öllum saman hérna eftir fyrsta leikinn og þú sagðir að það hafi verið gríðilega mikilvægur sigur. En þessi hérna í kvöld. Já, þetta bara ég held að sé allir 3 leikinn rosalega mikilvægir. Og ég held að Stjarnan hugsi alveg eins og við sko, þeir hefðu getað tekið leik númer 1. Við hefðum getað tekið leik númer 2. Þeir hefðu getað tekið þennan leik. Þetta bara járn í járn sko, eins og það á að vera. Framhaldið. Við erum að fara aftur í Garðabæinn. Það tekur okkur 27 mínútur að fara þangað samkvæmt einhverum speking. Hvað séru fyrir þér? 27 mínútur. Hvað séru fyrir þér þar? Það ég held að það verði bara sama baráttan. Nú eru þeir komnir með baki uppi vegg og það spurning hvernig það virkar á þá. Það virkar stundum jákvætt og stundum neikvætt en þarna við fengum svona smá breathing space og það hefur verið agalega erfitt að fara inn í Garðabæ með fyrir okkur með baki uppi vegginn. En þarna við erum gott útivallalið og þarna við förum bara mætum inn í Garðabæ til þess að vinna leikinn og klára þetta einvígi. Og svo sjáum við hvað setur. Teitur, þú varst í Garðabænum mörg ár fyrir ári síðan. Ekkert sem að þú getur komið með á borði sem að þú þekkir þess að stráka eitthvað tricks, eitthvað svona sem þú getur hjálpa nýjaröngingum með það? Hvernig það? Þú veist, mínir strákar genum árin sko náttúrulega Justin og Marvin og svo náttúrulega Dagur búin að koma inn í þetta núna sterkur en þetta eru svona strákarna sem ég vann með öll þessi ár og skotnýtingin hjá Marvin og svona brjálaðaslega flotti hluti sem Justin gerir og hérna ég hef allan að sagt strákunum það þýðir aldrei að hætta móti stjörnunni af því ég þekki þess að stráka það vel að ég veit að þeir hætti ekki þótti síðan 20 stigum undir þá halda þær alltaf áfram og Justin með alveg risastórt hjarta og eins og mikil keppnismaður að hann hættir ekkert ef þú gefur honum blóðbragð smá blóðbragð sko þá étur hann þeim bara lifandi þannig að við þurfum alltaf að spila leikinn og loka leikjunum þess vegna er svaka lána með þetta í dag Fjórði leikurinn hvað hann er að gera til þess að sigra hann í Garðabæ Við þurfum bara að gera kannski þessa hluti sem við erum að reyna að gera betur. Það náttúrulega rosalega ánægjulegt að Stefán skuli vera á batavegi og maður sá að svona kominn aftur hraði í hann þar sem hann gat farið óhindraður upp á hringinn eins og hann búinn að vera að gera í vetur. En við höfum ekki séð í síðustu tveim leikjum þar sem hann var alltaf bara hægur út af þessum kálfameiðslum. En það frábært að hann skuli vera á batavegi og það var einhver fallegasti Pétur á Íslandi skilsmér sem aðstoðaði hann. Og hefur náttúrulega aðstoðað marga körfuboltamenn. Og sem það jákvætt en við getum fengið sko fullt út úr alls konar mönnum hjá okkur eins og við erum búin að sjá í síðustu leikjum og ég rosalega ánægður að þetta að verða svona meira lið, við erum að fá meira effort frá hinum á þessum strákum sem voru kannski ekki búin að vera að glansa í vetur til dæmis Snorri og Óli Helgi að koma inn og að komast í leika einhver hægt og rólega og mér fannst Matík skila flottu mínútum í dag eftir erfiðan leik daginn, hann bánsaði bara strax tilbaka þannig að það hellingur að jákvæða hlutum